Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Fidel, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, sakbay ti amin kayat kayo akablaawan iti naimbag nga oras. Agyaman akmet tababaan iti dayto a programa yo iti YouTube, maliwliwa kami anaayat amang supsuporta kada kayo. Kas iti daduma naawis akmet, takayat ko nga ibinglay ti padas ko, anagbalinen at tugot iti dana ti biyag ko. Awagan naklatan iti Fidel manang, kat agkidawak iti dispensar no jakon inlanad ti address ko. May saak asigod nga OFW, ngam saan akon a nakasublipay iti uray anya apagilyan, gapo iti jak ni namnama apasamak, adimteng iti biyag ko. No anya day tamanang, iso ti inak ibuksilan, iti panangisalaysay ko, iti padas ko. Anak, sigurado ka din iti day tapangandang mo. Talaga ka di asaanan nga agbaliw pa'y tiriknam. Nanang, amaupay kayo ka po katag iti madamdamag yung maipapan ka ni Julie. Anak. Ngamaon tapulos tinapanagnakan ka dagiti agwarwara sa damag saan ka di? Saan ka di pa'y nga umdas a pamanagnak? Ti kanayon a panagpukaw na dito'y lugar tayo. Kalpasan na,
agsublimot laeng. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti papapanan na? Saan ka din, nanang? Daytang arud kat. Ado ti mangibagbaga a makiliblib day di Julie. Kat no agsinadan iti kinadunana, agsublin dito'y lugar tayo. Apay nga minakadkad ngan tayo adagos di tao, nanang. Kasano no kadag iti panawon nakawan na dito'y kat nagtrabaho gayam iti sa bala lugar. Fidel, anak. Isa pa nga asiyo ko mananang. Saan nyo kumamot a husgaan ti kaayan ayat ko, ha? Nang runa katikalay sakto ni Julie. Agbalinton a manugang yo. Ita'y papalpaliwan ka munang. Di ka makaid na. Apay aya. Ay, pampanunutak ngamin no kasano amabawing ko ti panunot kenrik na di anak ta desto. Munang. Sa anak ako muntra, iti asino man nakayat na nga asawaan. Ngem talaga amadanagan ak iti kinatao na di Julie. Naibaganan, asaan na rumbang akad ngan tayo di kaayan ayat na saan ka day? Isu tinagkuna na bayag mo ti kaaddat relasyon da. Kaya't nga rin asawon da ita, amunan na ta kinatao di asawaan na. Ay, Agtalagta ngamin iti desisyon ni Fidel nga anak ta. Mamati ak nga muna ti ar-aramiden na. 20 talon ti taon na. Kabailan ng tag-desisyon para iti bukod na pagsayatan. Suporta ti rumbang nga ipaaytakan kwa na mo nang. tsaka mo. Ngam talaga sa anak a makaid na amang pampanunot iti panggadang ni Fidel nga anak ta. Ayan niya kalakit din aya. Agtalagtakan kwa na ko naklangarutan. Malakit din. Maturog tantanay. Adalamon tirabi ay. Agkasarkan, Manong? Wan bunso. Adanton manang mo. Wow, kayat ko dayta, Manong. Adanton di pangibagamit anyaman na kayat mo. Adanton mga sikasukan ka. Ngamin, nasingpot ni manang mo a Julie. Manong? Mamati ak ngagbalin kayo nasingad ka ni Julie, ading. Nasingpot ka di, Manong? Wen, kunak lang aro din. Nasingpot ni Julie. Kas itinakunakon, masigurado ka agbalin kayo nasingad iti tunggal maysa. Sige, Manong, kayat ko. Katagsagana ka, bunso, ha? Agbalin ka to a flower girl inton agkasar kami. Yehey! Kayat ko, Manong! Sigurado asikanto ti kapintasan na flower girl inton kaaldawan ti panagkalaysak, ading ko. Umadanin ti panagkalaysata, Julie. Talaga saanin na malapdan pa eh. Agyaman ak Fidel, nga mabalin ka diti agkid daw. Oh, anya day ta? Mabain ak tulakit ding hagnad iti balayo. Ha? Ni, anya ko mga iti pagbainam. Datatang, nanang, kan nga kaiso na lang matakabsat ko ti kadwata iti balay no bilang. Basta, mabainak. No kasta, kahit mo kay jitan to balay yung agnaid? Ay, jakmot kahit iti balay awan ti privacy ta. Anya? Siyempre, pampanunutan ka mat Amang ano si kanto mat ti agbainog na ta iti balay mi. Anya nga rin ti kayat mo, Julie? Ti kayat ko, agsolo ta mo ti pagnaadan daytay ada privacy ta. Sa bagay. Sige nga ron. Kabalak mo tagrenda iti pagnaidan ta.
Tanatalgad mo ti trabaho. Kahit kabayatan ti panagrentat ha. Agor nung tayo ti pagpatakder ti bukod ta abalay. Kahit mo ti kasta? Wen, kayat ko dayta Fidel. Ayunak dayta na ibagam. Mala, kasta nga ro ta alamiden ta. Angam no ita, ti panagkalay sa tapay gumatirumbang asaganaan ta. Maawatak metket di ti kayat a mapasamak ni Julie manang Emmy. Gaputa husto met ti kunana, amasapol nga da privacy mi kas agasawa. Apaman a nakapagkalaysa kami, nagnaed kami iti makalawas iti balay dagiti dadakkel ko. Ket idi nakasapol akon iti mabalin mi a pagnaedan, imakar ken nagsolo kamin. Aklonek ama ikawaak iti kasta apan nakisinak iti pagnaedan kadagiti dadakkel ko manang. Nang runa ket nasinged kami iti tunggal maysa, nang runa ti kakaisuna akabsat ko. Ngem inseksek ko iti panunot ko, amasapol a talaga asumi na akon kadakwada, tanang asawa akket nga rudan. Madlaw ana bang panog ka Fidel? Huwag nga rin, Julie. Malaksid nga min kadagiti paperwork si office. Dua aside pa iti sinarungkaran mi itay para kadagiti proyekto ti kumpanya. Amom, iti kaado ti trabahom iti pagpapaayam a kumpanya? Kasla saan anaing kalintagan ti masusweldom? Ha? Sa anak mat nagrekreklamo iti mayaw awat mo kanya kada agsweldo ka. Ngam sika ti pampanunutak. Julie. Pasaray ag overtime ka pa inudad duma. Ngam saan mat amanay na yunan ti sweldom. Saan mat niya minadakkel unay ti kumpanya mi? Saan nakas kadagiti dadakkel a kumpanya at talaga compensated di amin na trabahador? Diyakam mo, ngam talaga adihado ka iti pagpapaayam no siyak ti agamiris. Julie. Panagkunak, itapay laeng. Kasayaatan no mangkita ka laengan iti sabali a pagtrabahwam. Daytay dakdakkel ti sweldom. Anya? Saan ka nga ununaan nga agdesisyon, Fidel, ha? Ngam ibagbagak laang ti pagsayaatan ta kas agasawa. Takas iti nakunakon, no siyak amay sa ti agamiris, agkurang ti masusweldom iti pagpapaayam ita, no idilig iti kinaaddo ti trabahom. Naimbagman ta nakasarong karkaadak ko. Ay, ayan ni Julie ngay. Sana si Morot nanang. Masadot ka no arumwar. Iso ang nagbati iti pagnanaidan mi. Nay, apay ngay akasta. Ha? Anya ti kahit yung asawan nanang? Talaga nga ta masadot arumwar di asawam. Wano talaga adi na kaya ti umay dito'y balay. Nanang? Saan agapo ta agkad-kadak idi nga asawaam ni Julie anak ko. Ngam idi nagkalaysa kayo. Nadlaw ko talaga nga adat ti saba. Nanang, mabalin ka di. Saan kumamutin negatibo ti pagsaritaan tayo? Asawa ko ni Julie. Diyo ka di pala naaklon kas manugang? Saan nga iti kasta Fidel? Kayat ko laang nga ibuksilan tinadlaw ko kenkwana. Nang runa, idi makalawas ang nagnaed kayo dito balay.
Sakbay kayo asimina iti pagnaudan. Nanang, No may panggap iti panakilangan kan panagtrabaho iti unag ti balay. Awan ti makunaken ko ana. Nadlaw ko ti kanayon akaadda ti kasarsarita na iti cellphone. ha? Diyak kaya ti agatap, taanyat amok, no gayem na laang ti kasarsarita na. Da kayo na mismo tinang ibaga nanang. Saan nyo nga amo no gayim na lang di kasarsarita na iti cellphone? Isa pa nagkunak. Saan na narumbo nga pagsaritaan tayo iti may papan iti day taabanag? Pangaasiyo ko mananang. Kas iti nakunakon. Asawa ko ni Julie. Manugang yun. Iso saan nyo kumamot na pagpanunutan iti negatibo di asawak? Kumusta mo ti panagadal mo adin ko? Nasayaad mo, Manong. Very good ak jay school. Nasayat no kasta. Pakaragsakak unay dito na ibagang bunso. Sika ngay, Manong. Kumusta ka? Kastoy, kanayo na kailiw kayo. Nangrunakin ka bunso. Uray siyak, Manong. Miss ka? Agpaiso? Wan, Manong. San ka, mamati? Saan man? Mamati akin ka. Kanayon ka di mo't lang agsingsingpat ka. Amangan mo't no di mo tultulungan ni nanang kadagiti trabaho dito'y balay. San nagagutak, Manong? Very good. Para kan ka daytoy. Ha? Talaga, Manong? Wan bunso, allowance mo iti panagadal mo. Inayon mo iti itadanan ng abalon mo ama panag-eskwela. Thank you, Manong! You're welcome bunso. Basta laglagi pa makanayo ti bilin ko ha. Agsingsingpat kan agkagagat ka. Kang runaan ti amin, igaid mo ti agadal. Unay ti kastoy. Igagaid ko mo tagtrabaho ng kasla makamkamtod tamutlat ta, Julie. No saan mo nasuportaran dagiti dadakkel kan ti kabsat mo, ang mga noomdas ti sweldong para kadata. Ha? Oh, apay anak laat kay timbagakan ka, Fidel. Julie, pamilyak na gijay. Agad-adal ti kakaisuna kabsat ko. Saan mo't nga umdas ti matmat gadan dagiti dadakkel ko para iti pagbiagda. Syakti na una nga anak dananang kantatang. Rumbang lang arod atulungak ida. Kat di na kumamot parita namang suportar kadakwada. No di mo kaya taparitan ka amang suporta kadakwada. Saan ka arod nga agreklamo ang makamkamtud ta? Julie. Amirism ka di ana imbag ti imbagak, Fidel. Panunutam no bidot wano husto ti imbagak. Di nakmat siguro mapabasol no prangka ak ngagsasao. Diyak namin kaya ti makangkangag iti reklamo? Sa anak mo't nagreklamo ka. Anya saan? Naglawag di imbagam. Ay, una yun ti kastoy. Igagaad ko mo ti agtrabaho nga makamkamtod tamot latta, Julie. Oh, anya nga iti kayat mo asawan iti kastaan na ibagam? Iso nga ulitak mat kan ka, Fidel. Saan kaalapdan amang suporta kadagiti dadakkel mo? Kastamot tan iti kabsat mo. Ngamjak mo't kayat nga agreklamo ka ang makamkamtud ta.
Sipod pa'y manang Emmy, amo kon aprangka nga agsasao ni Julie, ngam iti day di aka nito. Kasla na tong paak iti panagriknak, gapu iti kasdi nga imbaga ti asawak. Hustumot ket di tinakunana nga umdas para kada kami ti matmat gadak, no saan ko asup-suportaran ti pamilyak. Nang runa ti kabsat ko nga agad-adal, ngam saan ko mat amabalin abaybayan ida. Nakarkaro pa'y nga rod nga inggaed ko ti nagtrabaho manang, aging ga adimteng ti maysa nga oportunidad a makapanak iti balasiw taaw, ket jakon pinaluspusan day ta agundaway. Inibturak ti nakaro nga iliw ko iti pamilyak, nang runa iti asawak manang. Isu na laeng ta idimoten adimteng ti jakton malipatan a pagteng, akas iti nakunak, ket nagbalinan atugot iti dana ti biyag ko. Dayta ka di manen ti ibagayo iti awag ko nanang. Saan apan ang padakas iti asawam Fidel? Ngam talaga adya kun magustuhan ti agdinamag ngar aramiden ti asawa. Nanang, Saan ko pa ya mismo ang napanagnakan? Ta medyo adayumot dito'y ayan mi ti pagrenrentaan nyo. Nga mismo ani antim apasing tinangidanon kanyak. Nga adda milagro ngar aramiden ti asawam. Kat iti pa'y mismo apagnanaedan nyo. anya? Di ka mo't mabalin adagdagan nga gawid anak ko. Tapno si kakuman ti mang panagnag. Tasaan pa'y mo't analpas ti kontratam dita abroad. Sana bali nanang, tadandani mo ti panaglupas ti kontratak. Ulitag, diyak kaya ti agpanunot iti negatibo. Kang noonaan ti amin, diyak kaya't amaburibor ka, kabayatan ti kaadam dita abroad. Ngam talaga asabalin ti marikriknak. Talaga adyakon kaya't dagiti makadandanon kada kami adamag. Ala, bayan nyo nanang, tasyakon ti makam mo. Sige nga rod anak ko, alan, ta mga no makaistorbo ako na yan. Aganad ka akanayon dita. Bye! Bye nanang. Jakmot kay tagpanunot iti madi kontra ka ni Julie. Ngam nabayagan na nadlaw ko. Sumagmamanupay laabulan iditi kaadak diti balasiw taaw. Ngam nagbaliwon ti Jarna. Manmano nga awagan nak. Siyak ti kanayon nga umawag kan kwa na iti Pilipinas. Kat kadaw yan na pa'y makasarita adagos. Tadi na sungsungbatan ti awag ko. No makasaritak mo ten. Kanayon nga ibaga na nga dati napatid nga sa asikasun na. Kansaan la aday ta. Malagip na klaang nga awagan no day tagkasapulan iti kwarta. Diyos ko, ikan nakitikirad ti bakinakam. Tarabayin na kuma Diyos ko. Pangaasim. Nay, apayan mo nang. Apay agsangsangit ka ba kahit? Jakon malapdan tiriknak. Masyanak ka ni Fidel nga anak ta. Talaga alip-liputan gayam jawanan baen nga asawa na. Mo lang. No ididamo kating kagkagumaak apinunas ti madi nga atap ko kankwana. Gapo ka nagiti maidandanon kanyak. Saan itan? Ta mismo na nakitak ni Julie nga dalalaki akadwana. Baka
Kaasibat ni Fidel nga anak ta desto. Nakakaasi amang manggad iti adayo. Ngamluk-lukwan matjayawan ang baen nga asawa na. Ay, katakararag ta amo nang. Sana balay, ta dandanin malpas ti kontrata ni Fidel, iti balasiw tao. Ay, Fidel, anak ko. Siya nga ron, Nanang. Si Mang Puta ko. Ay na, anak ko. Kailiw kan. Fidel, anak. Nanang, pastor ka na kumapay. Nala, sumrak ka nga rod. Umay ka. Kalati sa sangpot mo Ti amume, inton umay abulan pa'y lati panagawid mo. Agbakasyon nga mindagiti amo kiti sa bali apagilyan. Iti unos tin ng abulan, Nanang. Isa pinalubusan dakmutan nga gawid. Kasta ka de. Apay adi to'y tinagdiretso am ngay anak ko. Apay adi ka pala nagawid ije balayo. Saan nga mo ni Julia nakasangpot ako, Nanang? Isa di tuyak ang nagdiretso. Ha? Ibatik lang dito dagiti imot ko. Mapanak mo't lang di pagnanaidan mi ka ni Julie. Dahito yun to na agundaway. Tapno mapaniknikak no pudno agpatpaturog iti sa bali alalaki ta asawak. Iti pagnanaidan mi. At dita, nakastrek akong dito dagusmi. Tadamot ti sigod a duplicate ko iti seradora ti ritaw. Naulimok ti dagusmi. Ngam nakitak ti kada ti sapatos ti lalaki ta ayan ti ritaw. Diyos ko, napalalo ti panagtibayok. Urayak lang ti gargargap iti kasto yung sitwasyon ita. Tinasayat. Inayadak na ilukat ti Ray daw ti silid mi ka ni Julie. Ay, pangasim apo, tadi na kumabaybayan. Ita, inayadak na ilukat ti Ray daw. Dagiti ayop. Lamo-lamo dapay nga ginin narakop ang nakaturog iti mismo akama mi ka ni Julie. Ayop kayo! Ayop!
Jakon nalapdan ti emosyon ko iti daydi kanito manang Emmy. Kat day tala ng kabkabilan iti asawa ken iti kamalala na ti inaramid ko. Sinardengak laida kinabkabil, idi nakitak adara-daradan nga agpadpada. Nagdanagak taamkek, no anyan tinapasamak kadakwada. Nagpaarayatak adagos manang, tapno maipan iti ospital dagiti dinangrak. Kalpasan na, disnudo ak asimuko kadagiti pan nakabagi tilintag. Dandani na uluyak idi ti asawak ken ti kamalala na manang. Ngem tinasakit, siyak pa'y tinaibalod, takinaswandak iti frustrated murder. Nangabugado ak nga rod, ngem naibalod ak latta, kabayatan ti panaguray ko, iti pan nakadengeg ti kasok. Nag-countercharge sak matlaeng, kat indarom ko ti asawa ken ti kamalala na, ngem nalaing da, taim madayudan, kat jakon ammo tinapananda. Makatawan ang nagtalinaedak iti uneg ti pagbaludan manang, sakbay anawayawaya anak. Iso ajak man kumakayat nga ibaga, talaga anabuntog ti justice system dito'y pagilyan tayo. Manipod idi, awanan damag ko maipapan iti asawak. Kat narigatan akmeten nga agsubli iti sabali a pagilyan, gapo taadda kano record ko. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Fidel. Fidel, pagayam ko, ladingitat tinapasamak iti estadom, kastamutan ti pan nakaibalod mo. No maipapan iti justice system diti pagilyan tayo, jak kayat ti agkomento, taado dagiti teknikalidad arumbang amasurot, iti pan nakaiproseso ti anyaman akaso. Ngam daytoy ti makunak pagayam ko. Amok anapalalo ti sakit tinakam mo, ngam na imbaglaangan, tadi mo ida na uluyan, tanadagdagsen ket kuman tinagbalin adusam. Kumararag ka iti namarswa pagayam ko, kat kidawam nga ikan naka iti talinaay ti pakinakam, tapno maasikaso kan maurnos mo meten ti bukod mo abiyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban